khajani takukte bukhuk song norok jotono nani kha kahamte chiba yafaro ang o video ni bising tei sini Bisramganj ni youth leaders ong no hambai renamu chungo tam ni himale norok mohai ke initiative katal na kha WhatsApp o sing joto Bisramganj ni youth rok tabuk o BBC youth activities ni bising tei kerenglai tongmanen hani ang kha khlayo ang o group nai nai bo maybe 10% rok ni borong no se kaham ki sini sung na nai nai sinija kengman tongo phiaba malai ni bagai chairlai ni bagai ne onek hasal haima tongo baksa bai phia o group ni bisingte ang wansu go je sing thansang lai mana na nei abono o jora mohai tabuk din hamya jora wo o mohai group rong bisingte kerengi tonglai mangke sing Christian rock belai khana kaham nai di TV naibo mobile thangibo bebak jagano sitramang sexual images te omhai explicit photos rok omhai rok sini youth rok no jeta evil desires rok tu phainani omhai mang sing tabuk sara jagano mohai mang nugo obono even sam ni 119 bo 100 lob mung 119 ni noyo bo obono obai prosno kaisa sengwo je samista bom tin sengwo sikla bo bahai ke kathar ke tongnai abo kini ni kok tei tonggui se bo abo manu elembang ni kok omahai so bahai ke sikla rok omahai din hamiani joro kecheng kha tongmanai ni samis prosno khlaine bo ozon bo uttoro tamhani rengke abo kini ni kok tei tonggui se bo abo manu abo no mohai jora sitra rogo sing Christians ok thansa ke tongyangke kaitor ni kok poriwe kaitor ni kok thayo tongyangke kecheng kethar tongnani belai kheno it's next to impossible ang wansu go o je youth ni je group khlaijamani own bisingte sing pal no kaisa na encourage khai torlai loglai mana na ne kaitor ni kok thai rok share khlailai mani bisingte ang wansu go kaitor o je initiative namani te o group rok namani no hamari khlaine ne abono phaidi sing joto youth rok kaitor kethar kubui righteous bono khulumna ni bagai ne singchu gya phiao bosungna hamjagai ne bon busano sini bagai thina ni bagai rekha jate sing tabuk boni fellowship of phaimana te boy fellowship ton manate abono sing obono pogya wine kaitor kubui kathar bai khulum layana abono kaitor ni kok thayo tongine bachawai ajaga simis nang gyan manai buddhi manai a gyan buddhi kerike soitani phemlok mano nang jibono overcome khaimangla abono ang encourage khaini no joto no o group ni bisingte jesa mansa engage sing badi jate sing kaisa na encourage khlaine torlai manate even mathai ni pach ni auto bomtin sao kha kufur rok borok hamsajak borok kaitor no nungnai nang kaitor bai malaina ni kaitor no nungnani kaitor no sing experience khaine ka sini kha kufur na nango obo one of the thing sing kha kufur sini kha jori sitra moilang ka sing jibono kaitor ni busa hanai sing sini jaglak sing kaitor ni busa hanani sing chugya abo tatal se jodi nang kha kufur nara gyangke nang jibono kaitor ni busa sing yako abo nang nong joto na encourage khayam chungo pari o kok thai rong bising sing kaitor haino hai palke thansa ke as a youth Bisramganj ni youth sing kaitor ni pohorno muchung laina sini menang ma dophaw hain hai jotono na hambai ang khaklai nor beng kaham tongbai hanai nei hain hai mal laifinai asung no ing siting tinin bagai hambai jotono no